Sile tuzing ah tuchun ni ah Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi kanmah pumh kha tuchun kha chun nazi pakhat in pumh kan thawk ve le tuchun kha voi khatnak te mipum in kan biakinn kan on i kan i pumh voi khatnak te si. Group in phu hnih in kan van i ṭhen i zarh hnih dan ah voi khat in ai pum ding kan si. Kan nih hi a voi khatnak te a zarh khatnak te tuzing kha kan vai pum i cu pumh kan kal pah cuahmah ah motor chungah mihi sermon te hi Bawipa nih a thar in a ka pekmi si i pumhpah ah thawngṭha ka ngai pah khan hi sermon hi kai tim lam pah Bawipa nih a ka chawnhnak le a ka chimhmi sermon tete kha kai nok pah i cute cun tuzing ah ka van hmuh tharmi te sermon thar te si ti kha a hmasa te ah van chim ka duhmi si. Cucu biaceihtu a ngan paruk le a ngan pasarih Gideon nih Midian mi hna ral chungin Israel mi hna a chanchuahnak hna kong kha a si. Le kan theih bantukin Israel mi hna cu siangpahrang hruainak in cu hlan ah Moses hruainak in Pathian nih a ṭhawnnak kutcak in a rak hruai hna i Izipt saltannak chungin amah Pathian bak nih a ṭhawnnak kutcak in a rak luattermi hna le dotu ral tampi an rak nei i cu an ral vialte hna zong cu Pathian nih mithmuh loin a rak dohpiaknak hna le khuaruahhar thil tampi a rak hmuhsak hna i an ral hna rak dohnak hna ah hin Pathian nih hmanrua tampi a rak hman hna i cu a hmanrua a rak hmanmi hna cu khuaingal te hna an rak si, fikfa te hna an rak si, utlak te hna an rak si, cucun ṭek le rial te hna an rak si. Pathian nih a sermi hna minung le hriamnam hmang si loin amah Pathian ṭhawnnak bakin muihnak le ceunak in thihnak in tlangrai in a phunphun in Pathian nih khuaruahhar a rak tuahpiak hna i cuticun Israel mi hna kha a rak hruai hna mithmuh loin. A umpinak hna hmelchunhnak ah an hmuh fian khawhnak hnga ding in chun caan ah mei chum in a hruai hna i zan caan ah meitom in a hruai hna i cuticun Pathian nih Moses hmang in a chawnh tawn hna i Moses nih ai tlaihmi ṭhiangṭhunh hmang in khuaruahhar thil tampi a rak tuah i din awk ti an rak neih lo lio caan ah lungpi chung in ti zong kha a rak putter i Cu lawng si loin rili sen nih a rak kham hna lio zongah Moses ṭhiangṭhunh hmang in rili sen zong cu Bawipa nih lamro ah a rak ser i cu chungin lam a um lomi chungin lam a rak onpiak hna i Pathian nih a ṭhawnnak kutcak in a rak hruaimi hna miphun an si. A umpi hna i macu hruainak in a kamhmi hna Kanaan ram chung an van luh hnu ah khan an kiangkap i khuami hna, an kiangkap rammi hna saṭil kha an i lak i siangpahrang hruainak in kal ve ko u sih an ti caah siangpahrang kan thimpiak law siangpahrang chiti hong kan thukpiak law tiah Samuel kha an ṭah hnawh i cu tikah Samuel hmang in Pathian nih siangpahrang cu chiti a rak thukpiak hna. Cu ri thawk in cun siangpahrang an siangpahrang lakah a pakhatnak bik cu kan theih bantukin Saul kha rak si. Saul a van thih in David nih a chan. David a thih in a fapale hna chan in Solomon in Solomon fa in ai chang thluahmah in siangpahrang hruainak in an rak kal. Cu siangpahrang hruainak chan cu a van dong i a karlak ah hruaitu rep ngei loin an rak um. Cu lio ah cun aho hruaitu, uktu, pentu nei loin an rak um lio ah Israel mi hna an nunnak cu a rak rawk tuk i Pathian an ṭihnak nun, an moral life a rawk i Pathian he an i pehtlaihnak nun duhsah duhsah in a rawk i an kiangkapmi hna saṭil, an kiangkapmi hna nunphung, an kiangkapmi hna nih an biakmi Pathian kha biak awkah Pathian ah an i ser ve i Baal pathian kha an innchung tangah biakṭheng an i ser i cuticun Baal hmai ah cun an rak kun ve i Baal hi vanruah a surtertu, thluachuah a neitertu a si an ti i saṭil punzamter khawhnak thluachuah a neitu a si an ti i Kan cinthlakmi kan theitlai theipar ṭha a chuahter khotu thluachuah a phurtu a si tiah an rak zumh i an rak ruah i cu Baal pathian cu an pathian ah an rak i ser ve. Biakṭheng an rak i ser i hi hi chan hi biaceihtu chan tiah kawh a si i cu lio chan ah cun mi zei paoh nih hin anmah hmuh ah a rem a ṭha an timi paoh kha phung le lam nei loin anmah nih a ṭha a rem an ti ning paoh in an rak um lio caan nunrawng takin an rak um lio caan a si. Le hi lio caan ah hin an zumhnak a rak rawk caah Pathian nung kha hlawt in Baal pathian te hna kha an pathian ah an rak i ser ve caah Pathian nih miphun dang hna kut ah hin a rak chanh tawn hna i hi lio chan zongah hin Pathian nih Israel mi hna cu zumhnak ah hnungah an tluk i Pathian hmaiah fih a nungmi le Pathian nih a duh lomi thil kha an tuah caah Midian kut ah khan a rak chanh hna ti kha kan hmuh. Hi hlan ah hin Deborah profet nu kha makha hmang in Pathian nih an ral a rak dohpiak hna i Deborah hohaknak in profet nu Deborah hohaknak in an ral cu an rak doh i teinak an rak hmuh i Pathian nih teinak a rak pek hna i hi chan ah hin kum 40 chung Pathian nih an ram ah hin dinhnak a rak pek hna. Ral an rak nei lo. An ram a rak dai. Thluachuah an cin an thlakmi anmah nih a theipar an zun. An zuatmi stil arva an pungzam. An ram ah ral an neih lo caah an ram a dai i nuam tein an um. An nun a van daih tik, ral an neih lo tik, an thluachuah, an cinthlakmi theipar ṭha an van zun tik le an zawtmi stil arva an van punzam tikah Pathian kha an philh i anmah nih a rem a ṭha an ti ning paoh in khua an sa i an nung i cu tikah anmah nih a ṭha hihi cu a hmaan an timi paoh kha Pathian ah an i lak ve i an innchung tangah biakṭheng an i ser ve i Baal pathian zong cu pathian ah an rak i lak ve caah khan kum 40 chung an ram dinhnak a pek hna hnu ah Midian kut ah Pathian nih a chanh ṭhan hna i Midian kut ah an tla. Le cu tikah cun thlai an thla, Israel mi hna cu cinthlak in ai cawmmi an si. Cucun saṭil arva a zuami an si. An cinthlakmi thingthei a par a thei kan zun cang la an van ti paoh ah khan khatlei in Midian mi hna an ra, khatlei in Filistin mi hna an ra, khatlei in Amalek mi hna an ra, nichuah ram lei mi paohpaoh kha an ra i an cinthlakmi theipar kha ek put in an hung doh hna i ral an sungh tawn caah an cinthlakmi vialte kha an rak zunkanh tawn hna. An stil arva, an saram, an stil hna zong kha an duhduh in an rak i tlaih i an rak i kalpi tawn hna. An nupi le an fale hna sal ah an i tlaihpi hna. Cutikhan an rak tlaih tawn hna i sal ah a rak tang lengmangmi an si. Le hi lio chan zongah hin sal ah an tan lio a si caah an cinthlakmi theipar kan zun la an ti lio ah Midian mi hna nih an theipar an rak zunpiak lengmang hna caah kum sarih chung bak Pathian nih Midian mi hna kut chungah hin Israel mi hna hi a pek hna, chanh hna. Cu tikah kum sarih chung hi thlai an thla i an cin i an cinthlakmi theipar hi anmah nih zun awk an nei lo. Midian mi hna nih an rak zunkanh lengmang hna. Cu tikah cun Midian mi hna nih an cinthlakmi an kan zunkanh sual lai ti phang ah mitsur hang hmanh kha langsar in langhngan in neng ngam loin lungkhur le lungkua le vei ah lungkua kip le khor kip le hmunhma kip a remnak kip kha an rak kawl i an rak i thupdok i cu chungah cun khor chung te hna le lungkua chung te hna kha misur hang misur kha a thli in an rak neng tawn. Le hi lio ah hin Gideon timi pa zong hi Midian mi hna nih an ka hmuh sual lai. Misur hang ka den liomi, misur thei ka den cuahmah liomi, ka den cuahmah liomi hi an ka hmuh sual lai, an kan chuh sual lai ti phang in misur a nennak khor chung i a um lio ah khan vancungmi nih a rak ton i Gideon cu a rak chawnhnak a si. Ther lengmang le phang lengmang in hi mitsur ka nennak hi ka nenmi hi Midian mi hna nih maw hong ka hmu hna la kaw tiin therphang in a thli thup in an pawcawmnak ca rian a ṭuan cuahmah lio le ai thuhnawhnak hmun ah vanmi nih a rak ton tikah khan cu vanmi nih a rak chawnhmi cu zeidah a si tiah cun Bawipa nih cun Gideon cu a rak ton i hitihin a ti. Bawipa cu na sinah a um, nang a ṭhawng i ralṭha pa, tiah a hung ti. Ha, ther lengmang le phang lengmang i lungkua chung i mitsur hang a nengmi pa cu vanmi nih cun a hung ton i nang mi ralṭha pa tiah a hung ti. Mi ralṭha pa ti a ti hlan ah khan zeidah a chimh hmasa ti ahcun Bawipa cu na sinah a um ti kha a theihter hmasami si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Kan tlik pah, kan zam pah, kan ther pah le kan phan pah zongah hin kan Pathian hi kan sinah a um ve zungzalmi Pathian a si ti kha a hung hngalhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Cucaah cun vanmi nih Gideon cu a rak chawnh i Bawipa cu na sinah a um ko ti kha fel tein a hung hngalhter, a hung chimh. Cu tikah Gideon nih cun cu bia a van theih le cangka cun zeitindah vanmi cu a leh tiah cun Aziah kan pupa hna nih an kan chimh tawnmi cu a ti. Kan pupa hna nih an rak kan chimh tawnmi cu Izipt sal an rak tannak chung in Pathian nih a rak chuah hna i amah ṭhawnnak kut cak bak in a chuah hna i khuaruahhar thil tampi a rak tuahpiak hna i amah ṭhawnnak kut cak bak in khuaruahhar thil phun zakip a rak hmuhsak hna i cu hmang in a rak chanchuahmi hna le hi ram chungah hin a rak luhtermi hna an si ti kha cu Pathian Jehovah Pathian cu kan sinah a um tiah kan pupa hna nih a rak kan chimh tawnmi Pathian cu khuika dah a um ne ti. Cu Pathian cu kan sin i a um ko a si ahcun Cu kan pupa hna nih an rak chim tawnmi khuaruahhar phun zakip a rak tuah tawntu Pathian cu kan sin i a um ko a si ahcun nihin ni ah hin a ziah hi vialte thil hna hi hi vialte kan tonmi khuaruahhar thil vialte hna khuazei ah dah an si kun? Sihmanhsehlaw atu cu Bawipa nih a kan hlawnh cang i Midian kut chungah a kan pek cang tiah a ti. Cu Pathian cu khoika dah a si kun? Cu Pathian nih a kan umpi ko a si ahcun a ziah hi vialte harsatnak, hi vialte sunghnak zatlaknak, kan ram le kan lo, kan um kan hmunhma cia cungah ral nih an rak kan rat hnawh, kan cin kan thlakmi theipar an hung kan zun kan, kan inn le kan lo an hung kan rolh, Kan nupi le kan fale an kan thahpiak, an kan nawnpiak, an kan tlaihpiak hna. Kan umhmun cia cungah thar le phang in anmah tu khua chungah duhtawk in an tlong leng i kannih tu khor ah kan i dawk i kannih tu horkuang ah kan i thupnawk i ralhau i serchom in ralhau chungah i thup le i nawk in kan um le thar le phang i kan um hi Pathian umpinak a si ko ahcun hitihin kan um hnga maw, kan um awk si hnga maw? Aziah kan nih vial hi tluk in kan um hmun cia cungah therphang in umnak reprai ngei lo in horkuang kip le khor chungah i thup i nawk in kan um hi Pathian nih a kan umpi taktak a si ahcun aziah hi dirhmun hi kan phak. Hiticun kan um awk cu a si hnga maw? Cu Pathian cu khoika dah a um kun? Cu Pathian cu nihin ni in khoika dah a um kun ne tiah. Hi vialte harsatnak hi Pathian nih a kan umpi ko a si ahcun hi harsatnak vialte hi a ziah kan ton ne tiah Gideon nih vanmi pa vanmi cu a hal. Zatlaknak, sunghnak, nganfahnak, retheihnak kan ton tikah hin Pathian nih a kan hlawt, Pathian nih a kan kaltak, Pathian nih a kan mak cang tiah kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu harsatnak chung zongah a kan kaltak bal lotu Pathian, harsatnak chung le ṭihnak le phannak le horkuang chung le A him lo ti kan ruahnak hmun chung i ther le phang i kan umnak hmun zongah khin a kan kaltak bal lotu a kan umpi zungzaltu kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ral hna nih a kan teimi an lawh lio caan ah le kan ral hna nih kan um hmun an rolh lio caan i kan nih tu a him lomi hmun i ai dormi le ai thupnawkmi bantuk i kan um lio caan ruangah hin Pathian kan sinah a um lo tinak a si lo. Bawipa kan sinah a um ko. Pathian kan sinah a um ko ti kha Gideon nih fel tein Pathian nih a umpinak hna cungah khan lungawṭawmnak, lunghrinnak a neih nakhnga lo ding caah vanmi nih a hmasa bik ah a hngalhter hmasami cu Pathian nan harsatnak chung le nan retheihnak chung le ṭihnak le horkuang chung i nan um lio zongah hin maw Pathian nih a kan umpi lo tiah lunghring in um lai u cih. Pathian nan sinah a um ko hi aw ti kha a hmasa bik ah a hngalhtermi si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Kan Pathian hi zumh awk a tlak tuk i bochan awk a tlak tuk i kan retheihnak tuarpi a kan huamtu Pathian ai neihmi kan si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Kan sung ruang le kan zatlak ruangah hin Pathian nih a kan hlawt tinak a si lo. Pathian nih a kan kaltak tinak a si lo. Kan zawt le kan fah ruangah hin Pathian nih dan a kan tat tinak a si lo. Vawlei a si caah zawtfah zong kan ton lai. Vawlei a si caah sunghnak zatlaknak zong a caan ah kan ton ko lai. Vawlei a si caah kan i timh ning loin thil a kal caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw cu thil kan ton ruangah cun Pathian kan sinah um lo tinak a si lo. Bawipa cu kan sinah um zungzalmi Immanuel Pathian a si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Zeitik hmanh ah a mi a fale hna ṭihnak le phannak chungah a kaltak siang bal lotu kan Pathian si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kanmah nu le pa hmanh nih pei kan fale hna ningṭi in an ningṭihnak hmun ah cun kaltak cu kan sian hna lo cu. Kanmah hi tluk a derthawmmi san a tlai lomi hmanh nih pei kan fale hna cu an hna ngamhter le an himnak ding hmun i chiah cu nu le pa nih kan i zuam bikmi cu si cu. Nih kan biakmi kan Pathian chinchin nih cun kannih kan himnak ding hmun a kan hngalhpiak tuktu kan Pathian si. Minung lei kam in a him lo kan tinak hmun zong khi Bawipa nih a kan umpinak hmun a si paoh cun cucu kan himnak a si ko. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan Pathian nih a kan kaltak lo. Israel mi hna zong hi Pathian nih Midian mi hna kut ah a chanh hna nain Pathian nih a hlawt hna a kaltak hna tinak a si lo. An sinah a um ṭhiamṭhiam mi kan Pathian si. Hallelujah. Cucaah cun hawi hlan bik ah Pathian vanmi nih Gideon sinah a hngalhter hmasa bikmi cu hi harsatnak chung le sunghnak le zatlaknak chung le ṭihnak le phannak chung i nan um lio zongah hin nan Pathian cu nan sinah a um ko ti kha fel tein a hngalhter hmasami si. Cu hnu ah cun zeitindah a chim? Nang mi ralṭha pa tho tuah tiah a ti. Bawipa cu na sinah um, Bawipa ka sinah a um ti a hngalmi hna hi mi ṭhawng an si, mi ralṭha an si ti kha Bawipa nih a hngalhtermi si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa na sinah um ti na hngalh hi na ralṭhatnak, na ṭhawnnak, na thazaang a si ti kha a hngalhtermi si. Le cucaah cun nihin ni ah zumhnak i kar kan hlannak zongah he tlak kong le he tlak lo kong zongah kan ral a chiat tawnnak atu bak ah hin na nunnak dong sehlaw zeidah thih hnu pin na nunnak caah khin amah nai kham maw ti kha kan i hal tawn i ṭhenkhat nih ah nai hrawng cu ka derthawm tuk thla hna ka cam kho huaha lo a pumhnak ai pum kho huaha lo nai hrawng cu Bible zong ka rel kho huaha rua lo atu hrawng te ah hin cun thi ding law vai ah vanram cu ka kai men la lo a timi an tampi. Cucu zeicaah dah a si? Kanmah lei thla kan cam khawh ruang le kanmah lei kan ṭhawn ruang le thil kan ti khawh ruangah khin Pathian khamhnak khi a si rua tiah kan kan ruah sual tawn ruang a si. Pathian khamhnak cu kanmah thlacam khawh le kanmah Bible rel khawh le kanmah pumhkhawmh le pekchanh kan ṭhawn ruangah si loin Pathian cu a mi hna khamh duhnak lungthin a nei i zawnruahnak le dawtnak a nei i nunnak pek tiang in voikhat ah zalak in saram thi si loin amah thisen thengte kha i ken in voikhat ah zalak in khamhnak a kan serpiaktu kan Pathian si. A min thiang thangṭha ko seh. Cu kong hngalh fian rawh hnu ah cun kanmah thil tinak a si lo khamhnak paohpaoh cu Pathian vel thawng in a lak tein kan hmuhmi a si. Khamhnak kong zongah kan ral a chiat tawnnak cu Pathian nih a kan tuahpiakmi Pathian a vel kan hngalhfian lo ruang kan ral a chiat tawnnak si. Pathian a kan umpinak ai fiang taktak mi hna caah cun ṭihnak timi a um ti lo. Cucaah cun dawh Thiang Thlarau nan van co tikah cun cu Thiang Thlarau nih cun nan rak dirhmun ṭhing therlang le phang ther lengmang le phang lengmang i nan rak umnak hmun ah khan an hruai ṭhantu hna ding a si lo tiah a kan timi kha si cu. Cu Pathian umpinak kan hngalhfiannak cu a Thiang Thlarau umpinak cawnpiaknak thawng a si. Cucaah cun hika zongah hin vanmi nih hawi hlan bik ah Gideon a hngalhtermi cu Pathian na sinah a um ko, harsatnak chung zongah nan sinah um, retheihnak chung zongah nan sinah um, nan si a ṭhat lio zongah khin Pathian nan sinah um i nan si a chiat bik lio caan zongah khin Pathian nan sinah a um ko timi hngalhfiannak lungawṭawmnak a neih nakhnga lo ding caah khan hawi hlan bik ah cucu hngalhfiannak a neihter hmasa biknak a si. Zeicaah dah cucu a chimh hmasa? Ṭihnak chungin a luat khawh nakhnga ding caah a si. Ralṭhatnak a neih khawh nakhnga ding caah a si. Raldo ah ai thawhmi paohpaoh cu a ral a chiat i a thinlung i ṭihnak a um cia rawh hnu ahcun ral a tei kho ti lo. Ral tei khawh a si ti lo. Le cucaah cun cu ṭihnak lungthin kha hawihlan bik ah a thlak piak hmasa i a hloh piak hmasa. Ralṭhatnak a neih khawh nakhnga ding caah Pathian a sin i a umpinak kha a hngalhter hmasa. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Cucu a hngalhfian hnuah khan Gideon nih cun zeitindah a ti ti ahcun, Ziah keimah nih cun Israel mi cu ka luatter khawh hna lai. Keimah cu Manasseh miphun hna lak hmanh ah hin ka pa innchungkhar cu a nauta bikmi, a hme bikmi te kan si ti, a der bikmi si ti. Cu ka pa innchungkhar i ka unau hna lak hmanh ah keimah cu a hme bikmi ka si ee ti. Cu santlai lo bik cem te a simi keimah nih cun zeitindah hipi mipi a simi rampi ram pakhatpi miphun pakhatpi a si vemi cu zeitindah keimah a derthawm bikmi santlai lo bikmi nih cun ka khamh khawh hna lai, ka chanchuah khawh hna lai tiah amah lei kam i derthawmnak le santlaih lonak kha ai hmu, ai zoh. Sihmanhsehlaw Pathian vanmi nih a timi cu zeitindah a ti ti. Sihmanhsehlaw a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh ka duh tuk. Na sining hi Pathian nih cun a hngalh ko. Manasseh miphun hna chungin a hme bikmi na unau na chuahpi hna lak hmanh zongah a hme bikmi na si kha Pathian nih cun a hngalh ko. Sihmanhsehlaw nangmah sinah ka um lai i Midian mi hna cu mi pakhat tluk cio in na thah khawh ko hna lai, tiah a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Amen. Sihmanhsehlaw a timi ah khan a pehmi cu nangmah ṭhawnnak in a si lai a ti lo. Sihmanhsehlaw tiah a van chim bakin sihmanhsehlaw timi biafang a van zultu cu zeidah a si tiah cun nangmah sinah ka um lai ti kha a van zultu si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. A hme bik na si zongah, santlai lo bik na si zongah, sihmanhsehlaw nangmah sinah ka um lai caah teinak cu keimah nih kan pek lai. Midian mi hna cu mi pakhat bantuk tluk khin na caah ka siter lai i keimah nih kan dohpiak lai i mi pakhat thah tluk in khin cu miphunpi pakhat cu na tei khawh ko hna lai, tiah a ti. Cu tikah Gideon nih a timi cu cuti a si ahcun nangmah sinah mithmai ṭha ka hmuh a si ahcun hi tu hi ka tuah lai i hong, hong ka hong ka hngak hram a ti. Ka va kal la rak kal rih hlah. Raithawinak pakhat kha biakṭheng ka ser ta lai a ti i a va kal i raithawinak biakṭheng a va timhlamh hmasa. Sa cu a van ken i vanmi nih cun lung cungah khan na sa cu na raithawinak sa cu chia law a ti i lung cungah khan ready tein raithawinak sa cu a chiah, a can can dih i a chiah. Sihmanhsehlaw makha raithawinak sa kha amah vanmi nih a ṭhiangṭhunh in lung cu a van tongh i mei al a tho i cu mei al in cun cu raithawinak a pekchanhmi sa cu a khangh i cu rimhmui he cun Pathian sinah a raithawi khanghnak rimthaw cu a kai. Cu tikah a hngalhmi cu a cu zan bak ah cun Gideon cu mang a nei i a mang ah van Pathian nih a chawnh. Pathian nih zeitindah a chawnh ti ahcun Gideon a ti ka hin a tang ah khan. Gideon vang kal law ti hawi hlan bik ah na pa cawtum cawtum pahnihnak kum sarih a timi kha la law na pa ta a simi Baal biakṭheng hna kha chim dih tuah tiah a ti. Midian mi hna raldohnak i a kalter hlan ah hin a hmasa bik ah zeidah hrawh a fial hmasa tiah cun a ngan paruk a hme vei ah khan 25 ah khan nan hmuh lai 25 rin a tanglei ah khan zeitindah a ti tiah cun amang ah Pathian nih a chawnh. Gideon hawi hlan bik ah na tuah dingmi cu na pa cawtum le na pa meheh tum kha i lak law cawtum kha i lak law na pa nih Pathian ah ai sermi Baal biakṭheng kha hawi hlan cem ah va chim ta ti va hrawk hmasa ta dih a ti. Cu aw cu a theih tikah Gideon cu a tho i hawi hlan bik ah Pathian nih a chimh ning bantukin a pa nih Pathian ah ai neihmi khaka khuami dihlak hna nih Baal cu Pathian ah Israel mi hna nih an ser i an biakmi Pathian biakṭheng cu ciamput in a hrawh dih i a chimhpiak dih hna ti kha kan hmuh. Raldohnak a leng ral a doh hlanah chunglei ral kha a dohter hmasa. Anmah chung in Pathian he an i pehtlaihnak ding dawntu a simi, hrawktu a simi, Pathian deu a simi, Pathian tak a si lomi, an i bochannak lungthin, an i hngatchannak lungthin, an i pehtlaih khawhnak, an pekchanh khawhnak lungthin vialte le pehtlaihnak vialte kha hawihlan bik ah a hrawhter hmasa. Nitinte kan teinak ral kan dohnak ding caah a leng ral nakin biapi deuh a simi ṭih a nung deuhmi cu chunglei ral a rak si hmasa. Kanmah chunglei ah dawntu a simi, kanmah chunglei kam ah Pathian bochannak nakin kanmah lei kam i a deu a simi i bochannak lungthin Cu zumhnak lungthin, cu ah i hngatnak lungthin kha hawi hlan ah hrawh hmasa, ṭheh hmasa Pathian nih a kan fialmi si. Cu vialte cu a ṭheh ta dih hnu, Baal Pathian biakṭheng vialte cu a hrawh dih hnu ah khan Pathian cu a chawnh ṭhan i Gideon nih cun, Kha Bawipa, ka sinah na um taktak ko ti ka fian khawhnak hnga ding caah hi thil pakhat te hi tuahnak nawl hung ka pe ko, tiah a ti. Tuhmul kha ka lak lai i a ti. Leikuang ah hmunrawn ah phuhri ah khin ka chiah lai i Tuhmul lawng bak kha a cin i vawlei paohpaoh kha a ro dih a si ahcun cucu na ka umpinak hmelchunhnak ka fian khawhnak hnga ding caah siseh tiah a ti. Le a thlacam ning bantuk te a hal ning bantuk tein cun Pathian nih a thlacamnak a leh. I zan ah ruah a surter i tuhmul te lawng bak cu zinglei ah a van tho i sur awk bak in tuhmul cu tiin a cin dih. A van sur. Sihmanhsehlaw a kam i vawlei vialte cu leiro a si dih. Pakhat hmanh a cinmi um lo. Cu lawng cu ai lungsak rih lo. Felfai deuh in Pathian a umpinak kha hngalh a duh. Fian a duh caah atu voi khat te hi cu hong ka zaangfah ko rih. Atu cu a ning telet in siseh, tuhmul te lawng hi ro seh law, a dang paohpaoh hi cin dih seh, ciar dih seh. Cucu na ka umpinak ka hngalh khawhnak hnga ding caah si hram rih seh, tiah a ti. Si ko seh, a ti Pathian nih. Cu ning tein cun zan an i hngilh i zinglei i a van thawh i A tuhmul a va zoh tikah cun a tuhmul te lawng cu a rak ro i a kam vialte cu an rak cin dih i ruah a rak surh dih, ruah nih a rak surh dih. Cu tikah Gideon nih fiang tukin lungawṭawmnak lunghrinnak pakhat hmanh nei ti lo tein Pathian nih a umpinak le hi raldohnak hmun ah hin Pathian nih a kalpi lainak kha fiang tein a theihfian i cu a hngalhfian hnu ah cun ṭihnak zaangramnak um ti loin ralṭha tein a muko ai lak i kha mipi hna sinah cun tho cang tuah u law pok cang tuah u law raldo ah kan i thawh lai tiin muko ralṭha tein a tum hnawh hna ngamnak a ruang cu Pathian cu a hneksak i Pathian nih a umpinak le umpi lonak kha fel tein a dothlat hmasa i Pathian nih a umpinak kha fel tein a hngalh hnu ah cun zeihmanh ṭihnak phannak um ti loin a mi hna a rammi hna sinah raldohnak dingah i thawh dingin muko a tum hnawh ngam hna. Cucu zeicaah dah a si tiah cun Pathian nih a umpinak kha fiang tein a hngalh caah a si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Pathian hi hneksak a duh lomi Pathian a si natein hi zawn ah Gideon nih Pathian a hneksak tikah hin Pathian kha Pathian a si taktak maw a si taktak lo ti kha a hneksaknak si loin Bawipa nih a umpinak hna ding kha a umpinak hna kha lunghrinnak lungawṭawmnak ngei loin za ah za in amah Pathian ah ai hngat khawhnak hnga ding caah khan a hneksaknak a si caah cu cungah cun Pathian nih a umpinak kha fel tein hngalhter le hmuhsak a duhtu kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nitin te na nunnak ah harsatnak na ton lio ah, lungretheihnak sunghnak zatlaknak na ton lio ah, minung lei kam in a lam na kawl khawh lo lio caan zongah kan Pathian cu kan dirhmun in Pathian kan sinah um ko ti kan hngalh fian khawhnak hnga ding caah cun kan harnak chung in Pathian cu kan kawh kan auh tikah a kan umpinak hmuh fianter a kan duh zungzaltu fianter le hngalhter a kan duh zungzaltu kan Pathian si. Cucu na hngalhfian rih lo a si cun na hngalhfian khawhnak chung in zeizat a si zongah zei can a si zong zei dirhmun a si zongah na Pathian na um an umpinak na hngalhfian khawhnak hnga ding a si ahcun rak hneksak ve ko ti hi sawm kan duhmi si. Rak ka au law kan leh hna lai. Nan hngalh khawh lomi, nan theih khawh lomi vialte zong biathup biathli hmanh zong kha kan hngalhter hna lai tiah hmuhsak hngalhter a kan duhtu kan Pathian a si. Zeicaah amah kan i bochannak hnga ding caah, amah kan zumhnak ding caah hin lungawṭawm i kan um ding hi a kan siang lotu kan Pathian a si. Ralchia le ṭihphang in kan um ding a kan siang lotu Pathian a si caah a kan umpinak hi fel tein hmuhter le hngalhter le theihter a kan duhtu kan Pathian a si. Cucaah cun Gideon cu Pathian nih a umpinak le Pathian nih hi raldohnak hmun ah hmai a sat lainak le a kalpi lainak ding kha fel tuk in a hngalh caah zei ṭihnak hmanh a nei ti lo i ralṭha takin muko a tum ngamnak cu Pathian nih a umpinak a hngalhfiannak ruang a si. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Muko cu a van tum ciammam i mipi cu an hong chuak ciammam i Israel miphun an phun ning cio cun an hong chuak i minung thong 30 le thong hnih bak an chuak. Thong 30 le thong hnih bak an chuak i hriamnam kedok pakhat hmanh an nei ti lo. Training kai balmi zong hohmanh an si lo. Lungthawh lung in an lungfah lung in an ngaihchiat lung in an lungfah lung in an van i ko mu ko tum thawng an van theih bak in cun an sining cio in an hong tho cio an hong chuak cio an phun ning in an chuak an van i pum ciam ciammam cu minung thong 30 le thong ti bak an si. Cu tikah Bawipa nih Gideon cu a chawnh i Gideon, na ralkap an tam tuk. Keimah nih Midian mi hna hi nan kut chung i in pek hna awk ding caah hi vialte ralkap hi an tam tuk. Hi vialte ralkap minung thong 30 le thong hnih he nan sin i ka kal a si ahcun a dohtu keimah ka si lai, teinak an petu hna keimah ka si lai natein nanmah nih nan ruah dingmi cu minung kan tam le kan ṭhawng le kan tam caah kan ral kan tei tiah nan i uangthlar sual lai ti. Nan i phorhlaw sual lai ti. Keimah ṭhawnnak kutcak tu kha lang loin nanmah tam ruang le nanmah ṭhawn ruang le nan hriamnam a ṭhat ruangah a si ti nan i phorhlaw sual lai ti. Cucaah ka duh lo. Hneksak hna law a ral a chiami paoh kir hna seh ti. Cucun a tharmi paoh kha kir hna seh ti. Hi raldohnak hmun ah mi ralchia ka duh hna lo ti. A therphangmi zong ka duh hna lo ti. Hneksak hna law a therphangmi paoh le a ral a chiami paoh cu kir pet hna seh ti. Gideon nih cun a van hneksak hna i a van zoh hna i hiti a thir hluahmah mi cu an si lem lai lo cu patling ai thawh ve cangmi cu tihin cun an thir lem lai lo. Hika a thirmi a timi hi makha lei kam hiti raifanh thir bantuk i thir khi cu si lai lo. An thinlung put ah ṭihnak an neihmi, biasi an phainak a si kho pek lai lo. Annih cu hriamnam pe an neih cu kannih zeihmanh hriamnam kan neih ṭung lo. Minung cu tam hmanh usih law khoi training zong kan kai bal ṭung lo. Khai hriamnam zong pakhat hmanh kan neih ṭung lo. Biasi a phaimi hna, ṭihphannak lungthin a neimi hna paoh kha Pathian nih kirter dih hna ti. Cu vialte cu an i thawhna tein raldohnak hmun taktak i teinak a hmutu ding caah Pathian nih duh hna lo. Cucu a kirter ko hna. Minung 22,000 a kirter hna. 22,000 an kir i minung 10,000 lawng an tang. Minung 10,000 he cun Gideon cu kai thawh lai a ti i ai thawh i an kal ṭhan. An van kal i cu ahcun Pathian nih Gideon cu a chawnh ṭhan. Gideon, an tam tuk rih minung 10,000 zong hi. Cucaah cun atu cu minung 22,000 cu nangmah nih na hneksak hna i na kirter cang hna. Atu cu keimah bak nih ka hneksak hna lai ti. Tikuang ah hruai hna law tikuang ah khan ti dinter hna, an ti din ning in keimah nih ka zoh hna lai ti. An ti din ning in a zoh hna i uico bantukin a li an a liakmi hna kha a dang tein a thlei hna. Cu a si lomi paoh ralring tein cu nepmap tein keh le orh ngia pah in a khup ai bil i a kut tein ti kha a suak i a dingmi paoh kha a dang in a chiah hna i kha paohpaoh kha na kirter hna lai ti. Minung 300 ralṭha tak in a dir i ti kha a liah bak in a liakmi hna paralṭha hna kha Pathian nih Gideon sin i kal dingah ralkap ṭha ah Pathian nih a thimpiak hna. Cu minung 300 he cun an i thawh. Ṭihnak a nei ti lomi, phannak a nei ti lomi kan miphun le kan ram caah cun kan nunnak kan pek lai, kan thap lai. Pathian kan sinah um, Pathian nih a kan umpi ko, Pathian nih a kan dohpiak lai tiin ṭihnak phannak nei loin ralṭha takin ai thawh ngammi hna, a dir ngammi hna minung 300 he khan Pathian nih a kalter hna. Cu 300 he cun an i thawh i raldoh ah cun an kal. Joshua nih cun minung 100 100 in a ṭhen hoi rih hna i cu ṭhen tlak lo tein minung 300 cu phu thum ah a ṭhen hoi hna. 100 100 in phu thum ah a ṭhen ṭhan hna. Cu tikah cun Pathian nih a ral a chia ṭhan sual lai ti kha a phang hoi le Gideon cu a chawnh ṭhan. Gideon, vang kal law, zohhmanh, nan ral hna an riahnak riahbuk hrawng ah khin vai chok law, cucun teinak cu nangmah kut ah kan pek cang timi kha na hngalh lai a ti. Vai chok. Na ṭih a si ahcun minung pakhat in i sawm law va kal u tiah a ti i Gideon nih cun minung pakhat kha a ralkap hna chungin Purah timi pa kha ai sawm. Purah timi pa kha ai sawm i an va kal i Midian mi hna le Amalek mi hna le nichuah ram lei i ummi vialte hna kha an i kawp i Israel mi hna doh awk ding caah cun an ra i nelrawn ah cun thetse zat in rel cawk loin an rak khat ko. An riahbuk hna cu an i ser hna i cuka an riahbuk hna kotka vei an ralvennak thlam ah khan khaka ah khan minung pahnih bia an rak chim cuahmah i bia an rak i ruah i an rak i ceih cuahmah nak kha an va fuh hna. Cuka ah cun a thli te khin an kam in an va kal hnawh hna i an i ceihmi bia kha an va ngai. Cu i an rak i ceihmi bia cu zeidah a si tiah cun a hawipa pakhat nih khan a mang a rak chimh cuahmah. Ka mang ah daw ti cu. Zahan zan ah mang ka nei le ka mang ah barli tlang khat te khi a hong ril i Midian mi hna thlam ah riahbuk ah a hong ril e ti. Macu bak ah cun macu Midian thlam i a hong rilmi barli changreu te hlum khat te cu bak tiah a van i let bak ko le macu a van i let bak ahcun Midian thlam bak cu an riahbuk bak cu a bok rup in a pelh rup ko ai rawk dih ko tiah a mang kha a rak chimh. Macu a mang a van chimhmi cu a hawipa nih cun a van leh i a sullam a van leh piakmi cu zeitindah a si tiah cun a ze zeidang si lo cu. Cu na mang cu barley changreu hlum te pakhat te na timi cu midang an si lo. Gideon le a ralkap an si. Gideon an si. Cucaah cun Midian mi hna le tutan ral kan dohnak ah hin kan rawk dih lai, kan sung lai tinak a si ko cu, tiah a mang cu a rak lehpiak. Cu thawng cu Gideon le a ralkap pa nih cun Purah timi pa nih cun an theih tikah Gideon cu a ral a ṭha tuk cang i ṭihnak pakhat hmanh nei ti lo i kha kan tho lai. Kal u sih law kan ral hna cu Pathian nih kan kut ah a kan pek cang. Kan fuh hna lai i kan doh hna lai i kan tei hna lai tiah a ti i ralṭha tein an i thawh i minung 300 cu 100 100 in a van ṭhen hna i amah nih hmaisuang ah hmai a sak hna i hriamnam ah an i kenmi cu zei a si tiah cun khatlei kut in dur kalawngpi a chungah mei an khumhmi dur kha a kenter hna. Khatlei in muko a kenter hna i mah cucu raldohnak hmun thetse razat in rel cawk loin an ral hna nih an rak fuhmi hna cu cu raldoh awk ding caah cun hriamnam meithal pakhat zong an i ken lo. Fei le nam ken awk zong an nei lo. An i kenmi cu khatlei kam in durkalawng a si i khatlei kam in muko a si. Cucu an i ken i Gideon nih cun hmai a sak hna i keimah nih muko ka tum lai, dur kha khuai u ka ti tik paoh ah dur kha nan khuai te lai a ti hna i hmai ah a sak hna i cuticun ral doh ah cun an thawh ko. A caan a van za a ti. Gideon nih muko a van tum i a dur a van khuai ahcun an van khuai an au ciammam i cu le cangka in cun anmah le anmah Midian mi hna le Amalek mi hna le nichuahlei in a rami vialte kha anmah le mah karlak ah Pathian nih rian a ṭuan ciammam i anmah le anmah kha ral ah a hmuhter hna i a dohter ciammam hna i Gideon le a ralkap minung 300 nih doh hau loin Pathian nih van ralkap bu Michael le a ralkap bu hna kha a van thlahpiak hna i mitmuh loin an ral hna cu anmah le anmah kha an mit kha a tuai tamter hna, an thinlung a tuai tamter hna i anmah le anmah cu anmah hriamnam lila an i kap ciammam, an i phomh ciammam i vawlei ah cun thisen a luang i vawlei ah cun an ral hna cu anmah nih vainam pakhat phawi hau loin an ral a dohpiaktu hna kha kan Pathian si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cuti teinak an hmuhnak cu zeicah dah a si? Gideon nih Pathian cu a hneksak i Pathian nih a umpinak cu fiang tein a hngalh tikah Pathian nih a umpinak a hruainak hna cungah cun lungawṭawmnak le ṭihphannak ngei hngin lo tein ralṭha tein Pathian aw-aan ngai bu tein a kal tikah Bawipa nih an ral hna cu amah nih an hmai in a kalkanh hna i an ral hna cu a dohpiak hna i a teipiak hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun nihin ni kan ram buainak kong he pehtlai in kan ram dothlennak kong he pehtlai zong in nihin ni ah hriamnam reprai hmanh kan nei lo. Kan thei ko cu. Kan ralkap bu tiah kan i neihmi hna hmanh an thazaang a theitu kan si ko, nan si ko. Kan thei thlu lo na tein. Mipi hna, fanu dawt cuk bakmi, fapa dawt cuk bakmi, a nu caah, a pa caah, fanu thlum al, fapa thlum al a simi hna kha inn le lo ah nu le pa nih nu le rawl chumh chuan rawl sa te hmanh ei thiam ti loin Lungfah lung in an tho hna i thingtang le ramtang ah fikfalak le cangvut lak le ral lak le sa lakah tlangrai lakah an nunnak thap in an kal lungfahnak hi. Tlaih awk hriamnam rep an nei maw? An nei lo. An dirhmun tete an kan chimh tawn, meeting kan kai tawn, Zoom i meeting kan kai ṭi tawn, an dirhmun kong tete an kan chimh tawn ahhin ngaih a chia tuk, lung a fak tuk, thinlung a kekkuai tuk. A minung cu an tam tuk, an i thawh na tein i keih, i tlaih awk rep hriamnam hmanh an nei lo. Cu dirhmun in cun an i thawh. Sihmanhsehlaw mithmuh loin Bawipa nih a kan dirpi. Hriamnam rep tlaih awk an nei lo natein hriamnam pahnih khat an puahmi cungah Bawipa nih hlawhtlinnak a pek hna i an ral ṭhawngṭhawng hna le hriamnam ṭhaṭha le hriamnam nganngan he a rami hna tu kha a sungmi le a tlami an si i sihmanhsehlaw hriamnam rep a ngei lomi kan miphun tu nih nihin ni ah teinak kan nawr cuahmah, teinak kan hmuh cuahmah. Cu nih a langhtermi cu mithmuh loin a kan kalpitu hi kan Pathian a sinak kha si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan hriamnam a tam ruang le a ṭhat ruangah a si lo. Hriamnam ṭhaṭha kan i zalh khawh ruang le kan i zalh khawh lo ruang zongah khin kan teinak ai hngat bikmi a si lo. Kan teinak taktak cu kan hmuh khawh lomi kan hriamnam pheng i a dirmi kan Pathian nung tu ah khin a si deuh. Cu Pathian nung ah ai hngatchiammi hna, cu Pathian nung a kan umpinak le a kan telpinak a sawmthiam, a hngakthiam, a kawlthiam, a theifiangtu hna nun ahcun Bawipa ai phuang zungzal i minung nih kan hman khawhmi hriamnam ah khin si loin minung nih banh awk le hman awk kan neih lomi pheng ah khin amah tu nih a van ralkap bu hna hmang in anmah le anmah lila kan ral lila hna kha a buaitertu hna le a dohtertu hna le a mi a fale hna tu teinak a pe zungzaltu kan Pathian si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah kan Pathian hi a kan umpinak ah hin kan lunghring hlah seh ti hi a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna si. Thantlang kong ah kan dirhmun kan theih. Inn le lo an kan duahpiak, an kan khanghpiak. Anmah ralhrang tu khua chungah duh paoh in tluang an khawng. A um cia in an i cenh. Kan buh le kan sa, kan ti kan rawl, kan inn le kan lo, kan puan lumlum hna in anmah tu an i tuat. Kan neih kan chiah vialte an i fir, an i lak dih. Cu tikah Bawipa nih kannih tu cu a hmuh a him lo ti kan ruahnak hmun ah ther le phang in lungkua le hmawngtang le ramtang le mi khua le mi ram ah mi inn le mi lo ah ther le phang in sum ṭi in kan ṭhuter. Asinain cucu Bawipa nih a kan hlawt ruangah a si maw? A si lo. Bawipa nih a kan kaltak ruangah a si maw? A si lo. Bawipa nih an ral hna kut ah va thi dih hna seh, va lo dih hna seh, va sungtla dih hna seh ti a kan duh ruangah maw? A si lo. Kan harsatnak chung zongah hin kan Pathian hi miphuh loin kan lakah a cawlcang zungzal tu a si ko. Cu kan harsatnak le kan derthawmnak chung tu in a ṭhawnnak le a lianhngannak hmuhsakter a kan duhtu kan Pathian a si. Pathian nih Israel mi hna a kawh hna lio le a thim hna lio ah khan nanmah Israel mi cu miphun ngan nan si ruangah kan thim hna lo. A tam tukmi nan si ruangah miphun ngan nan si ruang le miphun tampi nan si ruangah mingan nan si ruangah kan thimmi hna an si lo. Nanmah nak in miphun ngan, miphun sang an tampi ko cu hna cu thim hna loin nanmah santlai lo miphun a hme bik cem te le a tlawm bik cem te mi hna kan thimnak hna le santlai lo bik cem kan thimnak hna cu ka sunparnak langhter ka duh ruangah a si ti kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Nihin ni ah kan ralkap hna kan i bochanmi hna CNA, CNF hna hi ṭhawng tuk hna seh law an hriamnam hna hi rak tam tuk seh, rak ṭha tuk seh law, rak ṭhawng tuk hna seh law anmah tu khi kan i bochan hna i Pathian bochan kan tlolh hna. An hriamnam tu ah kan i hngat hna. Anmah an thiamnak le an fimnak tu ah kan i hngat hna i Pathian kha kan tlolh hna. Bawipa nih a hngalh. Kan fimnak le kan thiamnak le kan hriamnam ah hin si loin kan derthawmnak bik tu ah khin Pathian nih a huham le a ṭhawnnak hi langhter a duh ca tu ah Bawipa nih cu ding in a rak kan chiahmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ni tiah hriamnam ṭha kan nei lo kan miphun nih. Ni kan i zalh la kan ti zeitluk i kan i bawmhchanh i kan thawh len hmanh ah kum caan sau tuk kum 70 kum 80 chung hriamnam ṭha tuk i a rak i zalh cangmi hi ralkap pi dohnak ding caah hin nizan ti ni te i van thawh chommi le van i funtom chommi in a zeiti hmanh a doh kho ding kan si lo. Sihmanhsehlaw cu ahcun ai hngatmi kan si lo. Cu pheng i a kan hruai zungzaltu kan Pathian tu ah khan ai hngatmi kan si lo. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Cu Pathian nih cun a kan hruai, cu Pathian nih cun a kan umpi. A biapimi thil tu cu zeidah a si? Pathian kan i bochannak nakin kanmah lei kam in kan chung lei kam in kan i bochan awk ding caah kan chiahmi Pathian lem a simi hna tu kha kan ṭheh hmasa ding tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Phorhlawtnak lungthin, ruamkainak lungthin, kanmah le kan thazaang le kan ṭhawnnak le kan fimnak le kan thiamnak le thil kan ti khawhnak i kan i hngat khawhnak vialte kha kan caah bal pakhat a si ve. Cu vialte cu hrawh in cu vialte cu kaltak in Pathian lawnglawng cu bochan kan thiam khawhnak hnga ding caah le Pathian lawnglawng cu hngatchan kan thiam i amah lawnglawng hi Pathian a si. Amah lawnglawng hi teinak a neitu a si. Amah lawnglawng hi kan ral a kan dohpiak khotu Pathian a si tiah kan i hngat khawhnak hnga ding ca tu ah khin Bawipa nih kanmah le kamah ṭheh a herhmi tu hi ṭhehter a kan fial hmasami si ve. Cutu cu ṭhet hna usih. Cu ṭhehnak hnga ding caah cun kan ralchia hlah seh. Gideon zong a ralchia lo. Chun ni tangah cun mi nih an ka hmuh lai le a ti a ṭih ve. Sihmanhsehlaw cu a ṭihnak nih cun, cu a phannak nih cun Pathian nih a fialmi a pa milem biakmi Baal biakṭheng hrawhnak ding tlolh lak tiangin a ralchiatnak nih cu rianṭuannak cu a tlolhter lo. A biapimi thil a simi cu Pathian sunparnak lang kho lo ding in phengtu le tlaitu le hrawktu a simi vialte hrawhtu kha a biapi deuhmi si. Nan nih ah kan miphun Bawipa nih a kan zaangfah i a kan dawt i kan miphun hna lakin milian ngan hna tampi an chuak i nifatin te hi an min voikhat tel chim i thlacam lo i ni ka liam ding hi cu a nuam ah ka thei ve lo. Bawipa nih a kan pekmi hna kan miphun chungin Dr. Lian Hmung Sakhong te hna kan pa bak Dr. Sasa te hna kan ram pumpi huap lawng si loin vawleicung pumpi nih theih in bia a chim cuahmah tu le a kal cuahmah tu an si. Bia an chimmi khi ka ngaih ve tawn, interview an halmi hna khi ka ngaih ve tawn hna i i ṭhuahṭhahnak zong pakhat hmanh um loin thadam tein fiang te le tawi te ṭung in bia an chim khawh ning te hna khi ka ruah tikah ka ngaih tikah aw Bawipa na ka ṭha dah hi tluk in dah mu kan miphun hi na kan cawisan na kan dirkamh ti khi ka hmuh tikah kai lawm tuk. Pathian zong ka thangṭhat tuk i nifatin te Bawipa hmang hna an hmurka in a chuakmi bia hi hmual neihter law midang lungthin la kho lakin mi a hip khotu bia si ko seh ti hi an cah thla ka cam ve zungzal. Nifatin te an min chim ta lo i CNA CNF pawl kan pa le Dr. Lian Hmung Sakhong te Dr. Sasa te kan miphun a kan hruaitu hna vialte an min chim loin ni ka liam ding hi ka ca ṭuanvo pakhat ka neihmi ka tlolh ti tluk hin kai ruah ve. Langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun Ninnia kan miphun cungah kanmah lei kam in thazaang hriam le nam kan nei lo natein Bawipa nih miphun dawtnak lungthin, ram dawtnak lungthin a neihtermi hna lungthin in dawh Bawipa nih a thawhtermi hna si cu. Gideon zong kha Bawipa nih Midian mi hna kut chungin Israel mi hna chanchuahtu ding i a hmanmi thazaang a kawhnak ca i a hmanmi kha Gideon a lungput. Miphun dawtnak lungthin a rak nei i Pathian nih a rak kan umpinak cu khoika dah a si ne? Pathian nih a kan umpi ko a si ahcun zeitindah Pathian cu a liannganmi Pathian pei si cu? Hriam le nam in a rak si ṭung lo. Amah Pathian nih pei a rak dohpi tawn hna kha. Cu Pathian dohnak Ral teinak a neitu cu Pathian a si ti a rak hngalhfiannak le a rak theihfiannak kha a thar in a van kawl ṭhan i miphun dawtnak le miphun zawnruahnak le miphun chanchuah duhnak lungthin thisa a rak neihmi lungthin he khan dawh tho law na tei la a rak timi si cu. Mihi na lungput he hin tho law, mihi na lungput he hin kal law, Midian mi hna cu na kut ah kan pek lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu lungthin a neihmi cu dawh Pathian nih a teinak ding ca i hriamnam ṭha bik ah a rak hmanmi rak si ko cu. Le cucaah cun nihin ni ah kan rampi dothlennak ding ca i kar kan hlannak cuahmah ah hin a biapi bikmi cu Bawipa kan sinah a um ko ti kan hngalhfiannak hi a pakhatnak a biapi bikmi si. A pahnihnak ah Bawipa nih zeidah kanmah lei kam in ṭheh a herh? Kanmah lei kam in zeidah thenh a herh? I remlonak lungthin vialte, kanmah le kanmah i remlonak, i dohnak, i ṭhiatnak, phorhlawtnak, ruamkainak, keimah deuh, nangmah deuh tinak vialte, cu vialte ṭheh a herhmi Pathian sunparnak a langhter kho lotu Pathian ṭhawnnak le ngannak lang kho lo in cu ruangah pei si ko cu kha ruangah pei si ko cu cu kan hriamnam a ṭhat ruang pei si cu anih a fim ruangah pei si anih a thiam ruang khan pei si cu ti bantukin kanmah lei kam in kan i phorhlawt khawhnak ding a simi vialte bal phunkhat a simi vialte kan ṭheh thiam i kan hrawh thiam a si ahcun Teinak taktak kan timi cu hriamnam le ṭhawnnak le fimnak ah khan si loin amah Bawipa umpinak a hngalfiang i cu an hngalhfiannak cungah ai hngatchan thiammi hna Bawipa bochannak he a kal ngammi hna cung tu ah khan Bawipa nih an ral dohpiak hna i teinak a pek zungzal hna. Ninnih innchungkhar in pumpak in kan tonmi zongah Harsatnak innchungkhar in pumpak in nu le va kar ah nu le fa kar ah zatlang in mibu in Khrihfabu in i ṭhithruainak zong ah kan pumpak in Pathian he kan i pehtlaihnak le vawlei chawva suingun kan kawlhawlnak zong ah nifatin te kan nunnak ah Pathian he a kan dawntu Pathian sunparnak lang kho loin kan nunnak ah a biapi deuh in kan chiahmi paohpaoh kha nitinte kan nunnak ah ṭheh hmasa hau zungzalmi si. A leng ralnak in ma cucu doh hmasa a biapi zungzalmi si. Cucaah cun lenglei ral kan timi nakin ṭih a nung bikmi cu kanmah chung lila tu in a rak si deuh. Kanmah lungput, kanmah ruahnak, kanmah hmuhning. Cu vialte cu Pathian huham, Pathian letngannak, Pathian ṭhawnnak lang kho loin dawntu a simi paohpaoh cu cu vialte cu ṭheh awk ding caah Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cutu cu kan miphun nih ṭheh kan herh. Khat le khat kan i remthiam lo ning, khat le khat kan i doh ning, kan i soisel ning, khat le khat kan i dirkamh thiam lo ning vialte, hi vialte hi kan ṭheh thiam i hi vialte hi kan hrawh thiam a si ahcun Bawipa a kan hruai lai i Bawipa nih a kan umpi lai i teinak taktak le dohnak taktak cu Bawipa ta a si caah Amah umpinak i fiang bu in amah nih tuah hna seh ti a kan duhmi Bawipa mithmai kawl bu tein kan kal a si ahcun Israel mi hna tuanbia kan relmi hi rel sawh in kan rel lo pei tiah nihin ni ah a nung cuahmah mi si nihin ni kan nunnak zongah bia a chim cuahmah mi si mithmuh kuttongh a si. Cucaah cun nihin ni ah Laimi hna nih ral kan dohnak cuahmah le kan ram dothlennak rian kan ṭuan cuahmah nak ah hin Israel Pathian a biatu kan si ahcun nihin Israel sinah ai langmi Pathian a rak i phuan bantukin kan sinah ai phuang kho vemi Pathian a si. Kan sin i Pathian i phuang lakin kanmah leikam in Pathian cawlcang kho lakin kanmah leikam in Pathian umpinak kan hngalhfian i Pathian nih kalpi awk tlak in kan ral dohpiak awk tlak in kanmah lei kam ah ṭheh a hau hmasami, remh a hau hmasami, hrawh a hau hmasami, kan hrawh ngam, kan hrawh thiam, kan hrawh duh a si ahcun Bawipa nih a kan kalpi lai i teinak a kan pek lai i cucu kanmah phorhlawtnak ca le kan thiamnak le kan ti khawhnak ca a si lo timi Pathian ṭhawnnak liolio a si ti a langh khawhnak hnga ding tiangin Bawipa ṭhawnnak kan cung ai lang a si ahcun ninia kan dohnak hmang in ninia kan Kawlram tuanbia hmang in kan Laimi hmang in Bawipa nih a ṭhawnnak a langhter lai i kan kong hmang in dawkaw mi tampi nih thazaang an lak ve lai cu. Mi tampi hmang mi tampi nih kan hmang in dawkaw Pathian nung hi bochannak lungthin an neih ve lai cu. Cucu Pathian nih a target a zungzal. Israel mi hna sin i teinak a peknak hna a ruang. Hriamnam lo in teinak a peknak hna a ruang cu Pathian nung hi zeizong vialte a ti khotu Pathian a sinak kha miphun kip nih hin hngal hna seh law thei hna seh law cu Pathian cu bochannak le zumhnak lungthin an neih khawhnak hnga ding ca kha Pathian nih a mission le a target zungzal. Cucaah cun nihin ni ah kannih Laimi cu Pathian a biami miphun kan si. Pathian nung ai bochanmi miphun kan si ti hi kan kaa lawng in chim caan a si lo. Kan nunnak taktak in cu Pathian ṭhawnnak le huham cu kan cung i a langh taktak lawngah khan kan kong hi kanmah nih chim hau loin kan kong hmang in kan nunnak hmang in Bawipa a nungmi Pathian cu biaktlak Pathian a sinak kha miphun dang hna le biaknak dang hna nih hin an hmuh hngalh ve te lai. Cu Pathian ṭhawnnak langlak in Gideon nih Bawipa ai bochan i Gideon nih Bawipa umpinak kha fiang tein a hngalhfian bantukin nin Bawipa nih a um kan umpimi a kan hruaimi kan sinak hi kan hngalhfiannak hi kan ralṭhatnak le kan ṭhawnnak le kan teinak si hram ko seh ti kha tuchun ni caan tuzan caan ah Pathian bia in thazaang lakṭi awk ding caah forhfial le thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Khat te a dih cu ko a kan i lung si hrimhrim lo tha tuk. Bawipa nih kan zaangfah tu zan ah biathiang tha tuk mi zong a kan ruahter caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ahin siamah zong Bawipa nih a biathli i hngalhter in ramkauhnak ding caah sunparnak ding caah hriamnam hlan hmang chin lengmang ko seh. A chungkhar zong Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh ti kha van chim ṭhan ka duh. Kan i lawm tuk. Tuzaan bantukin sunglawi tukmi caan kan hmuhmi hi voidang ah kan hmu ṭhan lai ti hi chim awk ṭha hrimhrim lo. Cun caan ṭha kan hmuhmi chungah hin hmanzia thiam hna usih law i lawm ko hna sih Bawipa cung ti kha van chim chap ka duh. Si le kan donghnak ah nangmah nih thla kan campiak law law cuticun tuzaan thangṭhatnak caan na si ko lai. Thla kan cam lai. A liannganmi kan biakmi kan Pathian tuzaan caan zongah Bawipa zum in New Zealand i a ummi na dawtmi na Khrihfabu hna ka miphun khat he hna hmunkhat te ah Bawipa zum in nangmah biakṭi khawhnak le nangmah thangṭhatṭinak le na biathiang i hrawmṭi khawhnak caanṭha caan sunglawi na kan zaangfah ṭhan caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzaan caan ah Bawipa na bia kan chimmi hi thawngṭha a theitu vialte hna kan nunnak ah na bia cu a thar in cawisang in thluachuahnak pe ṭhan law na bia cu vainam kap hnih harnak in a ṭhawng deuh i Bawipa nunnak ah hliah le cang le ruh le thlik le nunnak le thlarau ai tonnak tiang khi hlanglak in a va cheu kho i ruahning a hmaan lomi le hmuhning a hmaan lomi le Bawipa lungput a hmaan lomi vialte zong a remh dih kho i a thleng dih kho i a cawnpiak khotu cu na bia ṭhawnnak a si. Hi na bia a theitu vialte hna online in Facebook in hmunkip le kakip in mah le dirhmun le umnak hmun zawn cio in hi thawngṭha a rak hrawmtu a rak theitu kan dihlak cungah hin a thar in hi na bia hmang in thazaang thar kan lak i na kan umpinak kha nitin te kan nunnak ah muihnak horkuang chung kan zawh lio caan ah le lungretheihnak le sunghnak le zatlaknak le rallak le salak i ṭihnak le muihnak horkuang chungah kanmah lei kam in thazaang i dah awk ngei loin kan derthawmnak lawng kan i hmuh lio caan zongah hin nangmah cu kan sinah na um ko ti kha kan hngalhfian khawhnak hnga ding caah le Bawipa zumhnak nangmah kan in bochannak ah ṭhawnnak a kan petu le nangmah na kan umpinak kong ah lungawṭawmnak le lunghrinnak pakhat hmanh nei hnin lo tein ralṭha tein nangmah kan in zumhnak ah kar a hlang thiammi le nangmah umpinak i bochan in kan hmabak a simi kan hmachon a simi kan nunnak lamtluan ral kan dohnak ah hin Bawipa nangmah bochannak in teinak a hmu khomi kan si i cu teinak na kan peknak thawng in vawlei miphun kip hna nih nangmah cu Pathian nung na si i nangmah cu Pathian na Pathian, Bawi hna Bawi, Siangpahrang hna Siangpahrang, nangmah nih na doh cangmi hna cu na hmai ah a dir khomi miphun an um ti lo ti kha vawleipi nih a hngalh awk le a theih awk ding tiang in tuchun ni caan ah Bawipa ka Pathian na kan umpinak hmelchunhnak khi Bawipa a langh hram i na sunparnak Bawipa kau chin le lianngan chin in a langh khawh nakhnga ding caah hi program le Bawipa nihin ni caan kan hmannak vialte hi thlaw kan chuahpiak law a theitu vialte hna nunnak ah thlaw chuak seh law Bawipa ka Pathian cu teinak na kan hrawmhnak nun a rak hmutu a rak theitu vialte hna nunnak zong ah nangmah hngalhnak le nangmah ṭihnak le nangmah zumhnak lungthin kha karh chin ko seh tiah na sinah thla kan cam. Tuchun ni caan tuzan caan ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak kan program atu vial khan kan donghter lai i Bawipa nihin ni ca lawng ah si loin ninni kan theihmi thawngṭha hi muihnak chung i kan pil cuahmah lio caan ah le kanmah lei kam in ceunak kan hmuh khawh lo lio caan zongah a thar in kan zumhnak a kan ṭhawnter ṭhantu, thazaang a kan pe ṭhantu le kan ruahnak a kan pemhter ṭhantu, fim a kan chimter ṭhantu le nangmah bochannak chungah kar a kan hlanpi ṭhantu ah a can khawh nakhnga kan nun chung in Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Na kan hruai cianak cungah lawmhnak bia kan chim. A tang ṭhanmi pumpak cio kan nunnak kan caan vialte nangmah hruainak kut tangah i chan ṭhan in Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.